Reka twongere tubahe ikaze muri ya gahunda yacu nziza aho turebera hamwe ibyaremwe bigiye bitandukanye nk'uko bisanzwe. Nitwa Aime Ikuzwe, ngarukanye na mugenzi wanjye hano witwa Mugabe Aime Olivier. Ikaze. Yego murakoze. Umunsi turaganira ku mashu. Yego. Turaganira ku ishu, turebe intungamubiri dusanga mu ishu, akamaro k'ishu. Umwanya n'uwawe rero kugira ngo tubwire byinshi ku ishu. Yego murakoze. Tugiye kuganira ku mbuto cyangwa se ku ruboga rwitwa ishu. Yego. Abantu benshi bararukoresha, bararuzi. Amashu rero akaba afite akamaro kenshi adufitiye ku mubiri. Yego. Ariko hari n'abantu benshi bayapinga bakayagaburira amatungo, cyane cyane nk'inkwavu. Hari abantu batayakoresha ahubwo bayagaburira amatungo. Yego. Yego, ariko hari n'abandi bantu bazi akamaro kayo bakaba bayakoresha kandi akagenda bagirira akamaro. Yego. Rero amashu ari mu moko menshi agiye atandukanye kandi afite n'amabara atandukanye. Yego. Amabara atandukanye mvuga afite ibara ry'icyatsi kibisi akagira n'ibara ry'umutuku. Yego. Ariko ayo moko yose y'amashu n'ayo mabara yose atandukanye akamaro kayo ni kamwe. Rero akamaro k'amashu, amashu adufitiye akamaro kanini ku mubiri wacu kuko yongera ubudahangarwa bw'umubiri, bityo umubiri ukabasha kwirinda indwara ndetse n'ibindi bintu byaza bishaka kuwuhutaza. Yego. Ikindi akamaro ka kabiri rero amashu adufitiye, amashu afite akamaro ko kuturinda indwara nyine nk'uko nabivuze, bitewe no kongera intungamubiri nyine mu mubiri wacu. Yego. Yego, akamaro ka kabiri rero cyangwa se ka gatatu amashu adufitiye, amashu aturinda indwara. Indwara turinda rero harimo n'indwara z'imivuduko y'amaraso, akabasha kuzijyana ku murongo cyangwa se gushyira amaraso ku murongo, bigatuma umuntu atagira umuvuduko w'amaraso. Yego. Yego, amashu rero afite akamaro kenshi gatandukanye. Hari ukudufasha mu igogora ry'ibiryo, kuba umuntu arya akumva ntago ameze neza, akumva mu nda ntago bimeze neza. Yego. Iyo umuntu akoresheje amashu rero akenshi bituma mu nda hamererwa neza, maze umubiri ukarushaho gukora neza. Yego. Ikindi kintu, amashu buriya ntago ahenze ku isoko kandi no kuyategura ntago bigoye. Amashu ategurwa mu buryo butandukanye. Hari abayakoresha ari mabisi, hari abayakoresha atetse, ndetse hari n'abayahekenya gutya bisanzwe, upfa kuba waritunganyije we gusa. Yego. Niyo waruhekenya nta kibazo. Rero muri ubwo buryo bw'ingenzi akoreshwamo ari mabisi cyangwa se atetse. Iyo atetse akoreshwa nyine bisanzwe, urayakata warangiza ukayateka nk'imboga, ushaka kuyateka mu bishyimbo cyangwa se ukanateka yonyine bitewe n'uburyo ubishakamo. Yego. Ushobora no kuyakoresha ari mabisi rero ukayashyira kuri salade. Abantu benshi bamaze gusirimuka, ndatekereza ku kantu bakazi, maze bakaba bayakoresha akabagirira akamaro. Yego. Yego, ndumva rero tudatinze muri byinshi amashu agiye adufitiyeho akamaro tugiye tuyakoresha. Ntabwo twajya tugenda turwaragurika, ntabwo twajya ducika intege igihe turi mu kazi, ntabwo twajya tugira ikibazo cyo kutareba ibintu neza. Mbega amashu urumva ko adufitiye akamaro. Yego. Yego. Arakoze cyane mugenzi wanjye, ugerageje kutwibutsa umumaro w'ishu. Yego. Muri rusange imboga ni icyigisho twigishijwe cyane ko imboga zifite umumaro ku buzima bwacu. Yego. Ibyatsi iyo benshi babivuga gutyo mu buryo nyine bwo kubiserereza cyangwa kubipfobya. Yego. Kuko ari ibintu nyine utamenya ibyo ari byo, ariko bifite umumaro mu buzima bwacu. Yego. Ni ahacu rero kugira ngo imimaro y'ishu tumaze kumva ndetse n'imimaro y'izindi mboga zigiye zitandukanye twagiye twumva tuyishyire mu bikorwa. Tuyishyire mu bikorwa kugira ngo tugire amagara mazima. Byinshi birahinduka bitewe n'iterambere, ariko kugira amagara mazima nta kibiruta. Yego. Nta n'umwe udahangayika iyo yarwaye, nta n'umwe wumva nyine yishimiye kuba umubiri utari gukora neza. Nta n'umwe ubyishimira. Yego. Ni ahacu rero kugira ngo izi nama tuba duhabwa zo gukoresha ibyaremwe tuzumve kandi tuzishyire mu bikorwa. Yego. Ndagushimiye rero. Yego, murakoze. Wakoze cyane. Tuzasubira mu cyigisho cyangwa muri presentation y'ubutaha utwereka ikindi cyaremwe uzaba wakoze ubushakashatsi. Yego, murakoze. Turabashimiye, mwakoze cyane kubana natwe.